kha si loin gospel timi khoika poah ah ka kal ti kha a biapi mi si. Khoika poah ah caan a hmangmi ka si ti kha a biapi tuk mi si. Hika zawn ah focus ka duh tukmi te cu biakinn lawnglawng ah hin thlacam ding, biakinn lawnglawng ah hin Pathian hla sak ding, biakinn lawnglawng ah hin chaw le va zong pek ding, nunnak sining ruat ding, ziaza zong biakinn chung lawng ah hin ṭhat ding a si timi hi kan i ruah sual a si si ahcun a ṭha ve nain cucucu a ṭha lo. A ṭha ve nain a ṭha lo. Ka van langhter duhmi cu khati kan ti si ahcun kan vulei hi a fa tuk. Khati bantuk zumhnak, khati bantuk ruahnak nih kan Pathian hi ri a chiah. Kan Pathian nih a kan controlnak hi biakinn lawng a si hnga cu aw. Ka langhter duhmi ti makha si. Kha bantuk lungput, kha bantuk ruahnak lawng a si si ahcun kha bantuk in caan an kan thiah lo tikah, kha bantuk in gospel kan kal lo tikah, Pathian thangṭhatnak zarhpi ni a si lo tikah khan Pathian he khan a um ṭimi kan si kan hngal ti dah lo. Kanmah duh paoh in tuah dingah kan rel cang lai. Nikhat ni in zarhpi ni kha a si la Pathian lo in tlon ding phun zarhpi ni hong phak si si le Pathian duh ning in nun ding phun si hnga le kan Pathian hi kan caah nawl a ngeihnak te hi a fa tuk hnga i kan Pathian hi kan hmuhnak zong hi zei kan ti la a fa tukmi ri a ngei tukmi chungah kan chiah lai i kan Pathian hi khuazeika poah a ummi Pathian a si timi hi kan kaa lawng nih kan chim lai i kan nunnak in kan langhter kho lai lo ti kha ka langhter duhmi si. Cucaah cun Pathian thangṭhat a si lo tiah ka ti tikah hin Bawipa Pathian kha a si lo maw ni sunglawi lawngah Bawipa Pathian thangṭhatnak ding a si timi lungthin kha nei loin zeitik paoh hi Pathian le kanmah kan i pehnak ah ni sunglawi a si ti hi ruat u sih law zeitik paoh hi gospel kan kal ni a si kha ka chim ahcun zeitik paoh hi thawngṭha ka chim timi nun hi nei peng u sih ti kha ka langhter duhmi si. Sianginn kan kainak ah rian kan ṭuannak ah viva kan tonghnak ah Facebook kan tonghnak ah email kan tonghnak ah innchung i inn ah khan kan umnak ah kan innchung i kan umnak ah Bawipa Pathian caah Bawipa Pathian duhning in Pathian duhning in ka nung timi Pathian a thangṭhatmi ka si ka nun hi gospel a si ka nun hi thawngṭha a si timi kha langhter u sih ti hi kai tinhmi cu a si. Cucaah cun kha bantuk si loin caan sawsawh lawng i si lo maw? Biakinn chung i viva via tongh lo. Si lo maw? Cuti ka ti ka viva tong hlah ka tinak si lo cu aw. Inn via phak tik i Bible ca rel ve ti lo. Khakha nih khan kan idea ka ti la maw? Kan ruahnak nih khan kan Pathian khi a thil ti khawh ṭhawnnak khi ri kan neihter a lo ti khi ka langhter duhmi si cu. Cu bantuk i kan neihter lonak kha ding caah si lo maw? Khoika hmun hna paoh ah Bawipa Pathian cu zeizong vialte tuah khotu, zeizong vialte hngaltu, khuazeika paoh a ummi Pathian kan timi hi kan biakinn chung te lawngah gospel kan kalnak te lawngah a kan hruaitu le kan thangṭhat dingmi a si timi lungput kha kan neih sual a si si ahcun kan nun hi si lo maw Jesuh Khrih a thangṭhatmi nun a si kho bal lai lo. Cucaah cun Jesuh Khrih a thangṭhatmi nun kan si khawhnak ah vawlei vialte hi biakinn a si. Jesuh Khrih nih a thlarau in kan sinah umpi cangmi kan si. Jesuh Khrih thlarau nih a kan hruai. Khoika hmun hmanh a kan hruai. Cucaah cun Jesuh Khrih ah hin ai lawm peng ding. Cucaah cun Jesuh Khrih ah hin si lo maw hnangamnak, daihnak, zeizong vialte a um ti kha fiang tein hngalhnak ningin a rak chuakmi biafang, a rak chuakmi hla, a rak chuakmi music te hna kha a si awk tu a rak si deuh timi kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. Pathian thangṭhat a si lomi timi kha ka hin a puanh pasarih ka van pekmi a si. Le hal duhmi nan um maw? Hal duhmi nan um si ahcun halnak caan hong si lai i tutan i kan cawnpiakmi hi phundang in ruat loin kan nau le tahchunhnak ah Richard te hna, Silas te hna, Sima te hrang hna in cun a hung har ngaingai la. Le a ruah zia tu kha rak kan thiam law a ruang cu tutan i kan cawnpiakmi hi Hmailei kan kalnak ding caah hin si lo maw a zici tukmi upa kan hrang zongah kan lungput kan ruah ning Bible kan hmuh ning le Pathian kan hmuh ning le kan tuahsermi hi si lo maw zeitik hmanh ah ai palh lomi kha si u sih. Hi lungput le ruahnak tein kan kal a si si ahcun hmailei caan ah kan fanau hruainak zongah hin si lo maw a ṭha la timi kha zumhnak ka neih caah hihi tutan cawnpiaknak ah khan ka van chuahpimi ka van i tinhmi ka ka thlacam nenhmi kha a si caah kan mino deuh pawl nih khan nan van theihthiam lo zong si le a ruah zia tu kha rak kan thiam lo. Bawipa nih an bawmh hna lai le hmailei ah theih khawhnak zong kha nan ngei ko la timi zong kha van chim ka duh. Le ka zawn tiah ka van halmi ah kan Khrihfabu kan cawlcanghnak ah siseh si lo maw nifatin nan nunnak zong ah siseh cun midang Khrihfabu nan i pumhnak zong le Kawlram zong ah siseh Malaysia zong siseh hika zong ah siseh kan rak tuahsermi vialte ah khan si lo maw ziah cutin annih kha an tuah ko ṭung timi kha zaangfahnak in nan hal la lo. Nangmah pumpak te nih na tonmi le na sining te kha na hal la. Na hal duh si ahcun nangmah nih nai pumh tawn ning le na lungput, nangmah nih caan na hman tawn ning le na lungput sining te ah hika zawn te a ka dawntu si tak ko aw timi kha zei kan ti la nan hal la. Mah kha ti nan hal lawngah khan zei kan ti la kan phit tikah khan nan ca hrangah sullam a ngeimi si. A cheukhat cu zei kan ti la bia kan hal tikah anih nih khin zeitin a ruah hnga? Maw kan theih ko mi pi hal kan hmu cu. Pastor pakhat pa nih a chim cangmi kan theih ko mi kan i fian tuk ko mi khi anih nih zeitin thla ruah ve hnga tiah hal kan hmang. A ṭha lo. Khakha nangmah hrang zong a ṭha lo. Ai ai zei ruang ṭhat lo. An in leh ning hna ai dan le bang ahcun na buai cang cu. Na halmi pastor kha buai ti lo cu. Nangmah lila khan na buai. Nangmah le mah kha thil kha nai khim si. Cucaah cun na nunnak ah an dawntu te ummi tu kha hal. Makhat te kha nai phuah khawh si ahcun, nai fih khawh a si si ahcun nangmah hrangah nunnak a si. Cu si lo i zatlang nunnak piin bia na hal tikah khan a ṭha ve ko ee. Asinain na nunnak ah sullam a ngei lo khomi a si caah na nunnak te le Pathian he nan i pehtlaihnak ah aw hika zawn te hin a si tak maw timi na fian lomi um ahcun mah kha na hal ahcun nangmah hrang zongah damnak ṭhatnak tampi a chuahpi la timi te kha van chim ka duhmi a si fawn. Le hika zawn i Pathian thangṭhat a si lomi timi ka chimmi zawn te ah khan hal a duhmi nan um maw? Hal duhmi nan um si ahcun nan van hal la. Pathian thangṭhat lo si a kun dir ko lai. Lo au nih kei ko sule ka ngaithiam na te keimah ka ruahnak ve lo mu. E Khrihfa ka si ka ti ko na te hin ka piang thar lo hei ti ko si. Na te vanram na kai la maw ti hal ah ka kai lai ti ka zum ve ko. A ruang cu Pathian ka zum caah a ruang cu misual vialte a kan dawtu cu pei su kan caah vailam ah a thi i kan ram kai lai ti kai zum. Natein zarhpini chia kan i pumh ko lo tiah hin kai pum lo caan um setai zarhpini ha kai pum lo a zarh thumnak cu a kan hung zal zar lo kai pum ti lo e zei sung ah tu ne cu kai pum lo cun a si kho lo te tau in a zai kai pum hi tam tuk i ma khi ta si cun cuti nai pum hun lo i tau a caan na ve lo a si ruang ai nai pum mi cu ve lo si lo ne i pum duh hlah na ka ti lai maw a si lo a zei sung ah vun i pum ko vun in hi ko rak ra ko na ti ma mu na na fiang ma ka kan na chim ka ma kha rawun a zai kai pum hi tam tuk keimah bantuk le simi nan um lem lai lo um si le pakhat ni dong si kho men i ke ke rawun a zai kai pum hi tam tuk khi bantuk caan ah kin a cu bantuk ve lo cu na ca caan pe na ka mi kheu ko cu ve lo ti ma a si ha si lo le a rai pum ko na ti ha mo ma te mo Bible ca he zong na thei mi ve lo si cun rak ka fian ko lo ti kha rak pha kan lo. Hebrew chungah khin cun pumkhawmh kha si lo maw mi tampi nih cun pumkhawmh kha an ngol ko la ti. Sihmanhsehlaw kannih tu nih cun si i forh chin usih. Thil ṭha tuahnak ding caah khan cun zei ti la i forh chin ti si ko. He chin ti kha si ko. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu a pakhatnak ah a biapimi cu nai pumh hlan kha biapi tuk. Khatlei kan chim ahcun biakinn kan rak phakmi hi cu Pathian dawtnak kan i fiannak le Pathian dawtnak kan hngalhnak ding nak nak hmanh in upa Pathian a zumtu cang ahcun Pathian kan cung i a rak ṭhat ruang le a kan dawt le vel a kan ngei ruang tu ah amah kha van thangṭhat kho lo le a sin i lunglawmhnak bia chim lo i kan um khawh lo ruangah khan biakinn kan rak panhmi hi si ding hi si. A sining ahcun mu. Asinain kan nih cu atu kan ti bantuk khan kha bantuk kha cu minung sinak ah a rak ol bak lomi si ko. A a fawi bak ve lo mi si. Asinain khakha Bible nih a kan duh ning le Pathian nih a kan duh ning te bak cu si. A ruang cu drama kan piah mi hi si awk si. Biakinn kan phak cang mi cu. Khalei ka chim ahcun nifatin kan nunnak hi biakinn chung i Pathian kan thangṭhat dingmi kan rak cimmi khi si hnga. Pathian he kan i pehtlaihnak khi si maw kan i lawmhnak ee zong vialte kha a rak si ding khi cu a si nain kha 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 a rak si lo. Le amah tu cu kha bantuk a si lo zongah atu kan ti bantukin biakinn i pumhkhawmh timi tu cu zei kan ti la David siangpahrang pa le bang nih cun biakinn chung luhnak hmanh in a kutka dir hmanh kha a ṭha deuh a ti bak cu. Cucaah cun biakinn chung i biakinn i rak i pumh hi cu zei kan ti la a ṭha ko. Asinain na van halmi zawn ah khan hitin si ka ti. Kha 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 Pathian thangṭhat timi zawn te khan ti. Atu ka chimmi hi zumhnak pum i peknak kong zong si lo. Atu cu thangṭhat timi sullam te kha fianter ka duhmi ti si. Cucaah cun thangṭhat timi zawn te tu ahcun kha ka zawn i na van halmi te khan Pathian Bawipa kha nangmah in ni nai hngalh ko ca i na rak i pumh ding ah a biapimi cu Pathian thangṭhat ding ah maw na rak i pumh? Silo maw mi hmai khap lo ding ah maw nai pumh? Asilo ah kai pumh lo si cun hmu ka tolh chin lengmang ah ti maw nai pumh timi kha a simi a biapimi cu si. Asinain thangṭhat timi zong ahcun khakha cu Bible nih thangṭhat a kan timi cu si lo. Bible nih thangṭhat a kan timi cu tuk bantuk khan Pathian nih a kan dawtnak fiang tein kan hngalh i ah pum lo cu si kho lo. Pathian thangṭhat lo cu si kho lo tluk a ka dawtu cu timi hngalhfiannak lungthin le Pathian dawtnak ruat bu tein biakinn hi rak rak i cu i Bawipa sunparnak ding caah tiin si lo maw Pathian kan thangṭhat thla kan sak thla kan cam thawhlawm kan pekmi vialte zong kha a pakhatnak ah chia si ti ka duhmi cu Pathian caah ti kha si khati kan tuahmi kha a si. Cu bantukin nangmah bantuk a si lomi zong kha tahchunhnak ah pastor ka si ruang kai phung Si ko maw? Ai khat bak. Pastor ka si ruangah kai pum, Khrihfa upa ka si ruangah ka huam bak lo nain kai ve le kai pum ve ko. Angki ka eh, necktie kai ṭet, ah nan dam maw? Si lo maw? Pastor ka si caah ka tuah. Bawipa Pathian nih cun a hmuh ko. Cun ai pum lomi pa he zong khan a hmuh ṭhiamṭhiam ko. Khakha Pathian mit ah hin ai dang hnga maw timi kha ruah a hau. A ruang cu ka langhter duhmi cu thangṭhat timi cu Pathian nih kan cung i a tuahmi thil ṭha a dawtnak kha i umpi khawh lonak in a rak chuakmi tu kha ka chim duhmi si. Kha bantuk i a chuakmi kha a chuakmi an tuahser tikah hin kan i lo cio la lo ka timi ka si. A cheu nih an ṭap ko lai. A cheu nih an mitthli tla ko lai. A cheu nih an khup an i bil ko lai. Mi cheu nih an au ko lai. Mi cheu an per ko lai. Mi cheu an lam ko lai. Mi cheu nih tete in kan zoh ko lai. Oh, hi tin maw Bawipa hi rian a ṭuan tiah kan zohmi zong um ve ko lai. Kha vialte ah khan kan tuahsernak khan buai hlah usih. Kan tuahsermi ah khan buai loin kanmah le Pathian he kan i pehtlaihnak tu ah le Pathian rianṭuannak hi hitin maw si hnga aw timi tu kha fiang te le thukpi tu in khua a kan ruahtertu ding le keimah tu hi ka ṭan deuh ding si hi thil ṭha tu in ka influence hna ding pe a si hi timi nun tiang kha neihtertu kha kai tinh kan i tinhmi cu si Bible nih. Na van fiang tak maw? Cucaah cun na honmi kha a poi lo. Na phak hnu ah na lung ai thleng kho cu. Cun na phak hnu zongah thlen lo khawh zong si ko. Asinain thil ṭha tuah dingmi pumhnak kong tu ah khan cun silo Pathian thangṭhat timi cun nai timhmi tu kha cu Pathian thangṭhat a si lo cu. Nai timhmi kha mu asinatein na van phakmi kha Pathian thangṭhat a si lo tiah ngol len hlah. A poi lo. Ra ko. Atu ka cawnpiakmi ka ti tikah gospel zong si cu gospel kan kal ti la lo maw ti zong a fawi timi si ko cu. A si lo. Kal ko usih. Kan kal tik tu ah cu hlan i kan rak ruah ning kan thinlung put tu kha Khrih dawtnak in thleng usih. Khrih ta pe ka si hi Bawipa ta pe ka si mi timi lungput kha ngei bu tein aw gospel ka kal lawng si lo te ti kha a biapi tuk ti kha ka langhter mi si. Ka van kir ta hmanh lah a hramthawk te kan Bible cacang nih khan Psalm 34:8 ah khan kan i lakmi cu si ti si ahcun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat timi hi ti nanmah pumpak tein ti kha si. Cucaah cun midang nih ti si lo mah pumpak cio in va hnek va test zeidah a si timi Va hlat khat le ka chim ahcun thakbare khi a thak tuk tiah an ti i mi nih an chimmi ruangah ah tiah rak ti len ve kha si lo. Mah nih ei ve hnu i a thak ti hnu ah ah tiah ti ve i ti zong kha si ve din. Siseh mi pakhat pa a thah tuk ruangah si lo maw? Mah zong ti rak din ve bantuk pawl kha Thangṭhat taktak cu a si lo. Asinain thangṭhat thangṭhatnak a ngeimi hna i nunning cawlcangh ning tu cu a tuah ve ko. Kan khuapa hi an chim cu hawipa he zu zu an kawl le hawipa zu a va cawk lio ah a rak ri ti si cu. A ding lo bak mi kha. He chet thi deng a rak ri le an tlaih ti si cu mi he nih si ti si cu. An va tlai zia cu tin cu no man ti le zu ka ri ti si cu. A ding bak ri lo mi kha zu ka ri ti si le mi bak kha an i Ka van langhter duhmi kha bantuk khan si lo maw kan ruahnak sawsawh in si lo maw thil a si te la timi sawsawh in kan nunnak hi hmang hlah usih. Pathian kan thangṭhat i kan piangthar kan ti i Pathian nih rianṭuantu i an van kan chiah tikah hin kanmah duhning in si loin Pathian duhning tu in Khrihfabu a hruaimi le Pathian Khrihfabu chung i a ummi kan si tikah hin Pathian nih zei hi dah a kan duhmi a si timi tu hi kan hngalhnak le kan cawnnak ding tu hi a rak si ti kha hika zawn ah van langhter ka duh. Le a dang hal duhmi nan um maw? Nan um ka van dan la. Hal duhmi nan um maw? Nan lung fiang ko rua ti. A fiang maw tiah le nan chim lo. Theory cu kan i fiang ko. A nunpi tu kan ba ko rua he. Ha si ahcun ka van nan la mu. Thangṭhatnak nih kha ka chim cang lai. Pathian kan thangṭhatnak nih a vai a hei chuahter dingmi a phi hi a vai i tinhmi a phi taktak kha teh a si ni ahcun zeidah a si hnga? Pathian biakinn i biakinn i kan rat tik i Pathian kan thangṭhatnak nifatin te kan nunnak zongah si lo maw? Pathian kan thangṭhat tikah hin si lo maw? Zeidah ai tinhmi si? Zei ruangah dah Pathian cu kan thangṭhat ne la timi kha kan van zoh lai. Pakhatnak ah Pathian kan thangṭhatnak nih ai tinh bikmi pakhatnak cu Pathian kha a pakhatnak bik ah a kan chiahter lai. Zeizong vialte ah lianngan bik Pathian, zeizong vialte control tu, zeizong vialte tuah khotu pa timi Pathian a lianngannak, a sunparnak kha si lo maw? Pathian kha zeidang vialte nakin pakhatnak ah a kan chiahter lai ti si. Kannih kan chia maw? Nan i tuak ko. Pathian thangṭhat tikah hin zeizong vialte philh dih cikcek. Khatlei kan chim ahcun ruah lo cikcek. Khatlei kan chim ahcun zeizong vialte nak a lian ngan deuh amah kha pakhatnak a thim. Duh dingmi si ahcun amah kha pakhatnak ah duh. Nun pek ding si ahcun amah caah nun i pek ding. Tangdor ding a si ahcun amah caah tang i dor ding. Rian a kan fial ding si ahcun aho nawl dah kan ngeih lai ti si ahcun amah nawl lawng ngeih ding. Kan nunnak ah bawi bik, kan nunnak a lianngan bikmi, kan nunnak ah amah lawnglawng hi tiah pakhatnak i chiah dingmi kha ka cun kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in Pathian kha a kan dawtter lai ti si. Cucucu Baibal nih Pathian thangṭhatnak nih a chuahter dingmi a si a ti. Kha kan nih hi teh kum riat kum kua chung Norway hmanh ah kan i pum cang. Hi tluk in Pathian kan thangṭhat tikah hin van i check ko hnik u law pakhatnak ah Bawipa kan chia maw chia lo kan chiah lo a si ahcun Pathian maw a palh kan thangṭhat ning maw a palh Kan hruaitu maw palh? Norway maw a palh? Zeidah a palh cang? Zoh a hau cang. Thangṭhatnak nih ai tinh bikmi a kawl. Thangṭhatnak nih a chuahter dingmi kan nunnak ahcun Bawipa kha pakhatnak ah chiah dingmi a si. Bawipa pakhatnak kan chiah khawh lo a si si ahcun kan thangṭhatnak kha zoh ṭhan a herh ko timi te kha a si. Cucaah cun nan van chimmi kha ka van lak cang lai i Hallelujah tiah kan au tikah a hmaan. Thla kan cam tikah a hmaan. Kan tluk tik zongah a hmaan. Kan rilh zongah a hmaan. Kan tuahsermi vialte kan kut kan thlir zongah kan thlir lo zongah hla kan sak zongah kan sak lo zongah kan sak lo ka timi tikah hin kan ka in ka ti duhmi si. Tahchunhnak ah Norway cha sak kai pum si si ahcun an hla ka thiam ve lo cu. Ka thiam ve lo tikah hla sak tikah dai tein ka um ko. An hlasakmi te ka ngai ko hnga. Khakha zong kha hla ka sak lo ruangah Bawipa na thangṭhat lo ti khawh a si lo. Kha bantukin ka van langhter duhmi cu Pathian kan thangṭhatnak ah zeitindah kan cawlcangh ning, kan nunning a si, kan ṭhutdir ning a si timi ah khan si loin kan lungthin kha Bawipa he zeitluk in dah ai pehtlaimi a si timi te kha thangṭhatnak min kha a kan ngeihter. Zeitluk in dah Pathian hmaiah si lo maw tangdar nun a kan ngeihtermi a si timi te kha a biapi. Cucaah cun pahnihnak ah tangdor nun a kan ngeihter a ti. Pathian kan van thangṭhat tikah tangdor nun kha a kan ngeihter lai a ti. Asiah Pathian kan thangṭhat tikah hla kan sak tikah Hallelujah kan au tikah biakinn chung lawngah kan kut kan thlir maw? Kut thlir timi ka langhter cang kha Bawipa zeizong vialte tuah khotu na si ti si cang kha. Khat le kan chim si ahcun nifatin kan nunnak ah hin Silas nu nih hin a ka ti lengmang mi a hmaan tuk ka timi kai kai sum khawh ve lomi cu tukum hi tangdor nun ka cawng ka ti tukum hi kei ka tlangta cu tangdor nun si Silas nu nih tangdor nun ka cawn ti le na ṭha lo tuk a ka ti tangdor nun ka cawn ti le na bia zong a ro tuk na kan hro lengmang a ka ti le a hmaan mi si Ka van langhter duhmi cu zei thla si ti si Hallelujah Amen tiah kan ti lengmang. Biakinn ah Assyria teh kan innchungkhur khar ah teh te kan rianṭuannak ah teh khat te kan chim ahcun tangdor nun timi hi kan biakmi kan Pathian a lianngan tuk timi hmaika lawng ah si loin kanmah nakin a sang deuhmi, degree a ngei deuhmi, a fim deuhmi, a rum deuhmi, ai dawh deuhmi, khatlei ah a ta deuhmi kan ti lai maw? Makhana sin lawng ah khan si lo maw? Tangdor ding hi a si lo cu. Zeidah si ti si cun zeihmanh ah si lo maw? Kan rak rel lomi te zong ah khan si lo maw? Tangdor kha Bible nih a kan cawnpiakmi si cu. Kan nih kan i tangdor ningmi cu a ri a pung. Khat le kan chim si ahcun tangdor timi hi zeidah kan tla? Silas nu sinah cawn hmasa ding si. Silas sinah cawn hmasa ding si. Chungkhur khar in si. Kan nih cu kan nupi le kan fale hi kan mah ta ti mun kin si lo maw? Kan mah le kan innchungkhur khar ko kan si lo maw? Kan mah nawl ngeihnak kan um hman dih kan ti cu. A ngaingai ti cu Baibal cawnpiak ning hi zoh hmanh u law a ngaingai ti si ahcun Bawipa a thangṭhatmi hna, Bawipa a zummi hna, Bawipa a biami hna nunnak hi zoh lengmang u. An chungkhur khar ah dong aw ya sila tangdornak nun kha an neih hmasa cu. Kan nih cu pastor te hmai le Khrihfa upa hmai hi ti bantuk le biakinn lawng ah tangdor ding phun in kan ruah cu. A si lo. Bawipa nih hin tangdor nun timi Bawipa thangṭhatnak nih hin tangdor nun kha a kan ngeihter awk a si. Zei ruangah? Tiah cun Bawipa a lianhngannak, a sunparnak, a thil ti khawh ṭhawnnak kha nai fiang i khatlei kan chim si ahcun nangmah le nangmah kha ahodah na si nai hngal. Zeihmanh a si lomi, santlaihnak zong a ngei lomi khatlei kan chim ahcun cuti ka ti tikah sal lungput kha ka chim duhmi si lo cu. Pathian hmaika ah si lo maw? Aw zeihmanh ka si lo hi ta ti i Pathian hmaika i tangdor i midang sinah ṭhatnak tuah kha dawkaw thangṭhatnak nun nih ai tinhmi a si cu. Paul le Silas hna kha zeidah a si? Bawipa an thangṭhat tikah zeidah a cang? Thawnginn bawipa kutka van on tikah an cincik hna van poih tikah si lo maw? Kan nih Laimi cu si lo van ṭhat kan ti kha nam hmanh in si lo maw cincik hmanh in mah kha pa kha thongtla bawipa kha kan hrin min la cu anih cu si lo. Cun Laimi va zoh hna manu kan hallelujah hrim hi a caan ah khin ka zoh ziar tang in ka khuaruah. A ngaingai ti cun Bible ning ah hin Bible ning ti cu hallelujah ti kut sam ti si ti hallelujah ti cu sam bak ding si. Kan nih cu kan kun tuk thum cu. Hallelujah. Ti a nung tuk cu. Kan hallelujah mana lai mi hi. Zei tu dah kan that lo ti ti. Kan kun bak lo kan tu tu. Bible nih cun kut sam ti kan si lo maw? Ralkap pakhat an tlaihmi ralpa kha na kut sam na kut thlim ta ti an kah la cu ṭih cu na kut sam an ti la cu. Cu maw? Bom mai pun kan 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 anga kan nih lai mi va dong hna manu. Kan hallelujah kan pa to te chukat khi ha a pin kho ning cu a pin tuk le vei a sining ah cun hallelujah ti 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 a ṭha rua ti kha man chim ta ka duh mi si. Kan i tangdor ning kha si lo maw? Kan thangṭhatnak ah khan tangdor nun kha si lo maw kan ngeih khawhnak ding caah hin kan hallelujah man kha a tangdor ti lo. Kan hallelujah ai tangdor ti lo ah cun si cang la leng cang ah cun ai tangdor khawh ti la. Biakinn chung kan pulpit hmanh ah khin Bawipa thang cu si kan pak kan tum. Kha caah khan ka langhter duhmi cu kan kut hi samh timi zong hi si lo maw? Zeitluk dah tangdor nun timi hi a cinh timi kan ziaza nunnak ah thlen a harnak kha ka langhtermi si. Cun a pathumnak ah Pathian kan thangṭhatnak nih hin zeidah a langhter lai ti si ahcun kan ral kha ti a kan peiter lai. Hi cu van ruat ko u. Ral tei ti tikah hin kan huatmi hna rumro khan na mitthlam ah cuanter hlah u. Na huatmi pa va tei ding khan dawh ruat hlah u. Khatlei ah misual pawl va thah khawh dingmi phunphai in ruat hlah u. Na cung i thil ṭhalo a tuah dingmi va tei khawhnak ding ca kha a si lo. Ral tei ti tikah hin a pakhatnak kanmah le kanmah tei. Mu kan ral lian bikmi hi a ngaingai cu kanmah dawh kan si cu. Voi tampi cu kan ral ah hin kanmah kan i ruat bak lo. Kai ruat bak lo voi tampi keimah le keimah hi mu. Keimah le keimah cu ai daw ngaimi ka rak cu a si lo. Kanmah hi dong kan ral lian bik si cu. Kanmah tisa duhnak, kanmah ruahnak kha dong tei dingmi kha si cu. Cucaah cu khat ka chim ahcun nangmah na ral kha nai tei hlan si si ahcun na pawng i a ummi na mit in na hmuh khawhmi na pumsa he ai khat lomi na ral teinak ding cu nai hlat tuk rih. Kha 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 cu a caan ah zeidah si la na ngaihthiam lai, a caan ah na ngaithiam lai lo, a caan ah na ngaihthiam lai, a caan ah na ngaihthiam lo. Tei timi cu a si. Tei timi cu a dih cang cu. Tei timi cu a ek bak. Goliath kha David nih Goliath kha a tei tikah a si a nung ti maw? A nung ti lo. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak nih hin si lo maw kan ral kha a kan teipiak. Voi tampi cu kan ral hi a si an zaam kan ti cu. Pathian kan thangṭhat a si la kan ral hi an zaam a zaam mi a si la hong kir ṭhan kho cu. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak nih a biapi tukmi cu tangdor nun neih i ral tei a si. Kan ral kan tei tikah hin kan va thong la tinak si lo. Kan ral kan tei tikah hin Baibal ca nih ral tei tiah a kan cawnpiakmi cu zei a si? Ngaihthiamnak nun tu a si. Kan ral kha va thongh kha si lo. Kan ral kha va nam kha si lo. Kan ral kha kan duh paoh in bia in ti kha a si lo. Kanmah le kanmah tu kha si maw tangdor nun tu khan tei ding a si. Mah le mah tu kha duhnak i i thah piak. Mah le mah tu kha zei kan ti la a sung i pek. Midang tu kha si lo maw conglawmh zia thiam tu kha dong aw ral tei timi cu si cu. Cucaah cun kan nunnak ah i check cio hna usih law zei bantuk ral dah ka nei? Cu ka ral cu zeitindah kei nih tei kai tim? Baibal ca nih teh ral tei timi dah a si? Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu mah le mah. Khat lei kan chim ahcun Pathian nih Satan hi zeitindah a tei? Satan khi Kalvari tlang ah a lu a rial dih ti si. Kha. Ho nih dah a rialmi kan hmuh? Vailam ah dah thi? Satan a thi maw? Thi hlah. Jesuh nih dong aw amah pum tein vailam Satan kha a tei cu. Mi kan va tei hna hi Khrihfa mi nih mi kan va tei hna ka si kan ngaihthiam mi hna. An sual an palh cuahmah mi kha kan ngaihthiam mi hna kha si. Cucaah cu Khrihfa ka si ai ti i mi sual kan ngaihthiam khawh lo chung paohpaoh cu Pathian kan thangṭhatnak ah hin zei kan ti la a tlam a tling kho hrimhrim lo. Cucaah cun Pathian kan thangṭhatnak ah mah le mah i uk khawhnak kha biapi tuk. Pulpit cungah he tiah ralṭhat ngai zong kha a biapi tuk ve bantukin pulpit cung zongah tangdor kha a biapi. Pulpit cung zongah si lo maw Pathian ṭihzahnak upatnak kha a um lo a si si ahcun si lo maw Pathian thangṭhatnak kan neihmi vialte kha midang caah zeidah a si cang lai? Tluknak a si cang lai. Ei biakinn chungah cun hallelujah amen ko ah zeitin mi si hnga ti kha a si peng ko lai. Cucaah cun thangṭhatnak nih ai tinhmi cu mah le mah uk khawhnak, mah le mah i tei khawhnak hi a si i khatlei in a fawinak kan chim si ahcun ngaihthiamnak nun kan ngeihter lai. Jesuh Khrih nih vailam cung ka Pa an sualnak ngaithiam hna ti bak ko. Cucaah cun a sual lomi ngaihthiam kha Baibal nih a kan fial lo cu. A sualmi ngaihthiam tiang nun kha dawh Baibal nih a kan cawnpiakmi si cu. Cucaah cun kan cungah a sualmi kha dawh ngaihthiam ding si cu. Kan nih ti sila kan cungah a ṭhami tu kan dawt hna i kan cungah a ṭha lomi kha sila kan daw ve hna lo. Khakha si loin kan cungah a sualmi, kan cungah a palhmi tu kan ngaihthiammi hna tu kha maw Baibal ca nih tei a kan timi a si timi te kha langhter ka duh. Cakhawh cun palinak Pathian thangṭhatnak timi nih a chuahtermi cu zeidah a si lai ti si ahcun lungrualnak le zeidah a si lai ti si ahcun positive ruahnak a kan pek lai. Pathian kan thangṭhat tikah hin zei bantuk hmanh a si kho lo timi ruahnak a kan ngeihter lo. A si kho lei lo rumro i khuaruahnak khatlei kan chim ahcun mi lunghrinnak khatlei kan chim a si ahcun Pathian zumhnak ah lunghrinnak cuticun a si te ko hnga maw aw tiah umnak khan a kan luatter. Zei ruangah Pathian cu a si kho lomi thil zeihmanh Pathian cu a um lo. A tuah khawh dih. Cu dah cun Bawipa tla zong vialte a tling dih. Bawipa nih a tuah dih ko la timi zumhnak kha an ngei. Pathian kha an i bochan. Pathian thlarau nih a umpi hna cang caah khan si lo maw an nunnak ah hin zeihmanh lunghrinnak um lo. Aw Bawipa nih a khan te ko lai ti kha an ngei peng. Abraham nih khan Pathian kha a lung rak hrinh selaw a fapa Isaac kha a pe bak lai lo. Ah Bawipa hi a ka ti sawh le sin hi a ti tak bal la lo. Paul zong kha Bawipa Pathian kha a lung rak hrin selaw a si kho lai lo. Minung kan nunnak ah hin ṭhan a kan dawn bik zeidang zeidang nakin a kan dawn bikmi pakhat cu negative timi ruahnak a si. Zumh lonak, lunghrinhnak. Cu bantuk thil na nei chung paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak na langhter kho. Baibal ca zong ah zoh hmanh law lamkaltu kha zoh u. Lunghrinhnak pakhat te hmanh siseh a pel te hmanh an ngeih lonak hnga ding caah Thiang Thlarau in an sinah zeiti ai phuang a ti kha. Jesuh Khrih a thi i a tho ṭhannak kha a zultu hna nih an lung a hrinh lonak ding bak in dong aw a piah hna tinak si cu. Cu nih a langhter tuk mi zumtu hna nunnak ah hin i lunghrinhnak hi a piah hna. Khrihfabu pakhat kan sinak zongah a si la Pathian kan thangṭhat ṭi ṭung i kan lung ai rual khawh lo a si si ahcun kan kal kho lai lo tinak si cu. Cu lungrualnak ding caah kan dawtu mi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha si lo cu lunghrinhnak a si. Ziah Jesuh Khrih kan ngeih ko a si si ahcun cu Jesuh Khrih caah kan nun ko a si si ahcun ziah kan lung aa rual lai lo. Pathian thangṭhatnak ah kan lung ai rual a biapi tuk hi nifatin kan nunnak Khrihfabu program ah kan lung zong ai rual a biapi tuk. Pathian thangṭhatnak lawng hi kan lung ai rual i Khrihfabu hmai kan kalnak i kan lung ai rual lo a si si ahcun thangṭhatnak nun a ngeimi taktak a si lo. Bawipa a thangṭhat taktakmi hna nunnak cu an lung ai rual. Lamkaltu zoh hmanh u law Khrihfa hmasa pawl hna kha si lo maw? Zeidah si an lung ai rual tuk cu lunghrinnak an nei lo caah dawh anmah le an ngeimi an chawva zong kha zeidah si an van chuahpi cio i an hrawm dih cu. Cucaah cun Khrihfabu hmailei kan kalnak ding caah Pathian min khat i kan thangṭhat pengṭi khawhnak hnga ding caah hin a biapi tukmi cu pakhat le pakhat cungah i lunghrinh lo. Pakhat le pakhat cungah rualremnak, daihnak tu hi a umter awk a si. Cucu zei ruangah a si lai? Na ṭhat ruangah a si lai lo. Cucu lih na chim lo ruangah a si lai lo. Cucu na fel ruangah a si lai lo. Cucu Jesuh Khrih na ngeih ruangah a si. Jesuh Khrih ka ngeih ruangah a si. Cu thlarau kan neihnak ruangah, cu thlarau bawmhnak le cu thlarau ṭhawnnak thawngin zeizong vialte Khrih lungput in, Khrih ruah ning in thil khuakhan le ruah ding kha thangṭhatnak a si. Cucaah cun Paul le Silas zong kha zei a si dah thong chung in Bawipa an thangṭhat khawh bak ko cu. Silas nih khan Paul ka tak ti pah ko he kan kal ding ka zoh ah hin hi si te la ka ti ko Bawipa hi um tak lai lo. Tu zong ko hi thong kan tla ko hi ti selaw piahtana tam taktak lai. Thong chung i an um zong a lungthin. Thong leng um zong a lungthin lo. Joseph kha a unau hna nih si lo maw a cungah ruahnak ṭhalo an rak ngei ko nain Joseph nih hin an zuar i Potiphar nupi sin i a va pak i thong i a va tlak i a chuah tiang zongah khan si lo maw a unau cungah pakhat Joseph nih cun a unau hna nih an ka dawt ko ti kha a theih peng. A bia kha dong hmanh a donghnak ah hi vialte thil a cannak tham cu ka u le ka nau hna Bawipa nih atu bantukin thluachuahnak hi si lo maw hu te ding pei a rak khan si cu nanmah le nanmah kha sual pawl ti bak ko. Cucu thangṭhatnak nun Bawipa nih a pumpi ko ti ai fiangmi hna nih hin si lo maw an nunnak ah zei bantuk harnak hmanh ah lunghrinnak an ti bal lo. Cucaah cun Khrihfabu pakhat kan si cang a si ahcun zumtu pakhat kan si cang si ahcun i lunghrinh bak lo dingmi kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Cun thangṭhatnak nih hin a ti thluachuah a kan coter lai. Van ruat ko hna tuah u. Bawipa kha kan hei thangṭhatnak nih kan nunnak ah thluachuah kha a kan pek mi a si. A si ahcun thluachuah timi biafang a um paoh ahhin kan mitthlam ah phaisa nak a cuang lengmang cu. Kan i tinhmi tlamtlinnak ding rumro in rian a ngei lomi kan si ahcun thluachuah kan ti le rian ngei ding phun khin kan rak bawh cu. Baibal ca nih hin thluachuahnak a timi ah hin zeithla si hnga ti si cun thluachuahnak sang bik ah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih Bawi le Khamhtu i cohlang a si cu. Vawleipi hi mi pakhat nih zeiti tingco dih ko hmanh selaw a nunnak a sung tung ahcun zeidah a ṭhahnem? Khatlei kan chim ahcun Pathian kan thangṭhatnak nih hin Bawipa Pathian a thei lomi hna kha, a zum lomi hna kha zumtu ah a serter hna lai, Khrihfa ah a canter hna lai ti khi ka chim duhmi si cu. Chaw le va zong kha nan ngeih khawh men ko. Ngandamnak thluachuah zong an pek khawh men ko hna. Lungthin nuamhnak zong an pek khawh men hna lai. Sinain ka van langhter duhmi cu Pathian kan thangṭhatnak nih thluachuahnak kan pe seh tiah kan i tinhmi hi thlarau tlaumi dawtnak Pathian hngal lomi nih Pathian an hngalh khawhnak tiang kha dong aw Pathian kan thangṭhatnak nih hin a chuahter dingmi a si cu. Kannih cu si loin thluachuah kan ti tikah chaw le va rumro ah khan ruat hna hlah usih timi kha van langhter ka duhmi si. Cu khawh cun Pathian kan thangṭhatnak nih hin si lo maw khuaruahhar thil ti khawh ṭhawnnak Pathian sinin a lang. Van ruat ko hnik tuah u law Pathian thangṭhatnak ah thil khuaruahhar a lang timi cu a tampi mi chungin Paul le Silas zong kha si lo maw thong chungah an um lio caan ah Pathian an thangṭhat i khuaruahhar in ai lang ko. Cucaah cun khatlei zongah zeidah si lai? Samuel chung zongah zoh ṭhan rih law zeidah kan hmuh ṭhan rih? Jehoshaphat nih Moab miphun hna he ral an i tuk lai ah khan zeidah tuah? Hla an sa ti cu. Bawipa an thangṭhat ti cu. Mah cu nih zeidah tuah? An ral vialte kha a tei hna. Tucaan cun Baibal caah hin si lo maw Bawipa a thangṭhatmi hna nih Bawipa a lawmmi hna nih Bawipa sinah thangṭhatnak hla a sami hna nih hin zeidah a si? An ral tiang zong kha teinak a rak chuahpi. Khatlei kan chim si ahcun Bawipa Pathian kan thangṭhat tikah hin kan ral vialte kha si lo maw zeizong vialte kha va tei hna seh ti rumro i Bawipa thangṭhat tu kha cu a si ve lo cu. Bawipa kan rak thangṭhat tik ruang tu ah Bawipa tu nih amah rian kha a rak kan ṭuanpiak kha si deuh. Na van thiam maw? Bawipa ka thangṭhat la le ka duhnak a tling la, Bawipa ka thangṭhat la le ka ral a ka teipiak la ti i Bawipa kha na thangṭhat sual. sual si ahcun khakha Bawipa hneksak bantuk a si. Bawipa va test bantuk khi si cang. Bawipa hi ka thangṭhat ve tu nik la a tuah tak am tuah tak lo ti bantuk a lo cang lai. Khakha a ṭha lo. Cu dah Bawipa tu kha amah kha na va thangṭhat tik tu ah Bawipa nih na ca hrang a herhmi kha na ral kha a rah te nih a rak an tei piak lai. Cu tikah cun thil khuaruahhar thil lianngan tu kha zeidah kan ti la a lang timi te kha van langhter ka duhmi a si. Cun pakhat pasarihnak ah thlarau thazaang thar kan i lak. Pathian kan thangṭhatnak ah hin thlarau thazaang thar hi kan i laknak a si. Tahchunhnak ah cun Pathian biakinn in nan rat tikah hla he tiah nan van kan hruai i ṭha tein music he kan thiammi hla te ṭha tein nan van kan sak tikah a si. Kan lungthin kan ruahnak zeizong vialte kha si Bawipa Pathian a ṭhatnak le a biafang silomaw a sullam kan van ruai Bawipa sin i kan van i pumpek tikah kan thlarau thazaang thar ṭhawnnak kha a kan pek i kan nunnak ah hin silomaw cawlcanghnak thinlung kha a chuah. Cucaah cun keimah pumpak in ka chim si ahcun voi tampi cu ka laam tikah hin ka zapei ka beng tikah hin ka nunnak hrimhrim ah hin zapei beng lo kho loin cun ka nunnak hrimhrim ah hin kar hlang loin cawl loin hmai ah chuah lo awk ṭha loin ka nunnak a um caan ah hin ka chuah a um ve. Cu thil cu zeitindah a can ti si ahcun hla kan van sak tikah si lo maw Pathian nih a ka dawtnak a lianhngannak a velngeihnak kha ka van ruah tikah ka nunnak ah khan amah Pathian nih khan kal duhnak cawlcangh duhnak thil kha a ser. Cu a ser tikah cun a si kai sum kho ti lo. Cu tikah cun ka pawng ka ummi ka philh ko. Ah, ziah pastor pei ka si cu pastor pi hna lam cu. Ah, ka pawng ka ummi zong an lam ve ṭung lo. Ka pawng ka ummi nih an rem la maw, rem la lo timi ruahnak lungthin kha a ka neihter ti lo. Amah lawnglawng kha a ka focus ter cang. Amah lawnglawng a ṭhatnak a dawtnak kha ka van hmuh tikah ka nunnak ah khan Thiang Thlarau in ka cu rian a van ṭuan tikah khan kalnak zalonnak a ka pek. Cuti ka van tuah tikah ka ral a ṭha chinchin. Cuti ka tuah tikah kai lawm deuhdeuh. Bawipa cu kan thangṭhat deuhdeuh tikah a si, kan i lawm deuhdeuh. Kan hna a ngam deuhdeuh. Kan thil a zaang deuhdeuh cu. Kan nunnak ah lunghrinnak timi le kan nunnak ah zumhlonak timi le kan nunnak ah cutin a si sual hnga maw timi vialte kha an lo dih. Cucaah cun Bawipa thangṭhat timi cu maw thlarau lei in thazaang ṭhawnnak a kan peknak a si. Cucaah cun thlarau ka van tikah hin phundang nan ruah sual lai. Baibal caah hin thlarau in khah timi a chim lengmang a si. Thlarau in khah timi hi a um caah thlarau in hin kan nei dih tu hin Pathian ah Jesuh Khrih ka bawi khamtu a cohlang mi cu thlarau nan ngei dih cang kan nei dih cang. Cu thlarau a ngei dih cangmi hna cu a si la kan khah hau. Si lo maw? Thlarau kan khah hau. A khi nan bu men la lo khi hriam kong ah cun ti tlawmpal ti um. Hi hai si minung kan pum a si. Thlarau ka van tuih tikah si lo maw thlarau kha tin a hong ṭum. Thlarau kha kan chungah a um cangmi tlawmpal te kha si lo maw a van ṭhawn tikah dia si la ka van din tikah ka ti hal a ka remter khawh. Khat lei kan chim si ahcun thlarau in kan khah lo a si si ahcun zeitluk hmanh in chim si zeitluk hmanh in laam ko hmanh si mi caah thazaang chuah kho lo. Mi caah daihnak pe kho ti lo. Nan lungfiang maw? Cucun thlarau nan ngei dih kha. Thlarau cu nan ngei dih ko nain mi caah a tihal a rilhter kho ti lo. Mi caah nan duh tim in a pe kho ti lo. Thil ti khawh ṭhawnnak a um ti lo. Thazaang um ti lo. Cucaah cun thlarau hi khat u a tinak kha si cu. Zu cu ri hlah u, thlarau hi khat u a ti caah hin khah a hau tinak si. Nan khat ti bak um lo Bible caah hin mu. Thlarau nan nei cang caah thlarau nan khat ti lo, thlarau khat ciammam si lo eh a nomh khawh lai ni si lo maw? Kan khah lo caah dong khahnak ding a ti kan tuah lengmang nak si cu. Cucaah cun thlarau in khah timi kha nan van i cawh sual lonak hnga ding caah ti thlarau cu kan ngeih dih caah cu thlarau tu kha kan ti la Thazaang thar kan la ka timi kha khatlei kan chim cun thlarau in kan khah ṭhan khawh nakhnga ding caah cu thlarau thazaang thar ṭhawnnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin si lo maw thangṭhat timi hi a rak biapi a si. Na thangṭhat lo ahcun si lo maw zeitluk hmanh in thla va cam ko. Zeitluk hmanh in rawl va ul ko. Zeitluk hmanh in peknak le vai zuam ko hmanh law Bawipa thangṭhatnak na ngeih lo paoh a si si ahcun na thlarau kha zei kan ti la a khah ding ning tluk in kan ti la maw Thiang Thlarau nih ṭhawnnak nih an hman ning ding tluk in an hmang lai lo. Cucaah cun Thlarau nih si lo maw kan khah i Thlarau nih amah sunparnak ding caah kan nunnak a hman khawhnak hnga ding caah thangṭhat nun lawng a rak si hrimhrim lo ti kha langhter ka duh bia nan kal sual lai ca mu. Cucaah cun thangṭhat ti tikah hin kan thlarau thazaang ṭhawnnak zong hi a rak i tel vemi a si caah biakinn thiang i kan rat tikah kan thangṭhatnak Biakinn thiang i kan rat tikah si lo maw thla kan camnak, chaw kan peknak, zeizong vialte zong hi Bawipa caah thangṭhatnak kan tuahmi an si ko. A hlasak lawnglawng hin ruat hlah usih, a music lawnglawng in ruat hrimhrim hlah usih. Thlarau thazaang thar kan laknak hi a cheukhat cu hla bakin a ṭhangmi hna an um. Hla Pathian hla an van sak tikah khin thazaang tampi an nunnak an la. Thlarau thazaang ṭhawnnak kan ti tikah hin na nun an remh la. Mu thazaang ṭhawnnak kan ti tikah maw nangmah nun remh lo pi midang nun remh tu hna i zuam hlah cih si lo. Nangmah na nun tu kha a remh. Thlarau nih a kan khahter hi kanmah hi pakhatnak usa pek. Kanmah hi a kan remh ta hmasa. Kanmah sining hi a kan hngalhter hmasa peng. Mah sining hngal lo midang sining tu kha kut a sawhmi thlarau si lo. Cucaah thlarau in na khah paoh si cun nangmah sining an hngalhter lai i na nunzia kha an remhter ṭhan lai. Cucun hla na ngei tikah aw tiah Pathian dawtnak le velngeihnak kha na hngalh ṭhan kho i Pathian caah biachahnak van nei i si lo maw a rian thiang ṭuan duhnak lungthin zong hla na ngeihnak in a si kho. Cu ve bantukin thawngṭha bia na ngeihnak zong in a si kho ve. Cu ve bantukin mi pakhat nih tette a khannak zong in a si kho ve. Cu ve bantukin zei kan ti lai mi pakhat nih peknak kong a chimnak zong a si kho ve. Cu ve bantukin nifatin na nunnak ah na hmuhtonmi te zong khan si lo maw Bawipa nih na thlarau kha zei kan ti lai thazaang thar a ṭhawnter khawh. A khahter khawh ṭhan na thlarau kha. Cucaah cun thangṭhat timi hi a tlang kan kawm lai. Cucaah cun thangṭhatnak kan timi hi cucu bak a si, khakha bak a si ti awk hi a rak ṭha lo. Zeicahtiah cun thangṭhatnak kan timi cu si lo maw kan tuahsermi vialte tu ah hin Bawipa kha sunparnak pek i Bawipa nih kan cung i a tuahmi ruang tu in a rak chuakmi cawlcanghnak, a rak chuakmi aw le zai, a rak chuakmi music kan tummi, a rak chuakmi bia le hla tu kha a sining tu hi thangṭhatnak nih ai timhmi si. Khatlei si ahcun kan peknak zongah siseh, kan thlacamnak zongah siseh, kan tuahsermi vialte ah hin amah Pathian kan hngalhnak, amah Pathian kan dawtnak, a kan dawtnak, amah Pathian nih kan aiawh in a tuahmi vialte hngalhnak in ti a rak chuakmi thil kan tuahsermi vialte hi Bawipa thangṭhat timi cu a rak si. Cucaah cun thawngṭha kan chim tikah, hlan kan hruai tikah, nifatin kan cawlcanghnak ah khoika kan umnak hmun hma hmanh ah zeizong vialte hi Pathian lamkaltu an si dih timi kha kan i tlaih i kan ca hrangah a cangmi thil, kan theihmi, kan hngalhmi thil hi kan ca hrangah hrawkhraltu, kan ca hrangah lawmh lonak in a kan chiatu siter loin aw zeitindah a si hnga timi khuaruah khawhnak a kan pe i Bawipa thil ti khawhnak liannganhnak huhphenhnak tu khi tiah kan ti la kan langhter khawh ding kha a rak biapi a si. Cucaah cun nai ah drama nih kan kal i kan cawnpiaknak ah khan kan mino cheukhat nih an ngeih ve ka chim cang kha ka zong ah. Jordan ah cun a ti. Zing chiar te kan i pum tik i thla kan cam tikah tutan zarh ah zeidah nai lawmhmi si, zeidah thla kan i camhpiak la, nai lawmhnak chimh, Bawipa na cung i a ṭhatnak kan ti hna ah hin ti. Bawipa kan cung i ṭhatnak ah thla kan campiak u an timi an cahmi ahcun bom nih kan inn a puah hnawh na tein kan mawṭaw kan inn le kan lo vialte cu ai rawk dih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak a kan pek. Kan nunnak a kan humhimmi cungah hin Pathian sinah lawmhnak bia kan chimpiak u timi hi kan Khrihfabu ah hin a tam. Cuticun ral a zammi hna nih Bawipa an thangṭhat i Bawipa an i lawm i Bawipa sin i thangṭhatnak an chimmi ah hin chaw le va nun chaw le va te hna inn le lo te hna ah an hmuh ruangah a si lo. Kha vialte kha ai rawk ko zong i an nunnak Bawipa nih a himmi hna cu tu ah khan a rak si. Kannih teh Bawipa cungah zeitluk in dah kan i lawmh? Nihin ni caan ah na nunnak ka nunnak hi i check ve tuah hna usih. Bawipa sinah lunglawm loin a kan umtertu, Bawipa sinah thangṭhatnak nun a kan ngeihter lotu, Bawipa hmaika daithlang pulok piin a kan nuntertu hi zeidah a si? Bawipa lei ah kar kan hlan khawhnak hnga ding caah kan lungthin, kan ruahnak, zeizong vialte hi amah Pathian sinah ap dih hna u sih law Bawipa sinah lawmhnak bia chimṭi hna u sih. Cucucu kannih kan Khrihfabu caah kannih zumtu vialte hna kan caah hin si lo maw hmailei kan kalnak ah Bawipa sunparnak kan langhter khawhnak sinah timi kha tuzan lei caan ah hin van chim ka duhmi a si. Le cu vial in van siselaw biahal a duhmi ka chimmi chungah a duhmi tete nan um a si si ahcun biahalnak caan te ka van on ta rih ta lai. Biahal a duhmi tete nan um si ahcun bia nan van ta lai. Minute hlei nga caan kan nei rih. Nan i fiang. Siangah a ram tak cem in chimmi kha tangdor nun cu atu cawn khawh a si, innchungkhar khar zong ngakchia sin zong cawn khawh a si timi kha zei ruang ah dah tangdor nun cu cawn khawh a si timi dah ka fianh deuh kho hnga maw? Innchungkhur khar in cawn ding si mu. Cawn ding si. Tangdor nun timi hi atu ka chim bantuk khan Pathian nih an dawt caah a ka dawt caah si lo maw? Pathian nih siseh ti a ka duh ning in khan nun kha cawn hrimhrim kha a hau. Automatic in thlarau nih khan a kan bawm lo. Kanmah lei hrimhrim zong khan cawn hrimhrim kha a haumi si. I zuam hrimhrim kha a haumi si. Tangdor nun timi cu automatic in ka fa na si cang na duh zong duh lo zong ah timi tangdor nun kha automatic in a kan pek si si cun van ṭha taktak si. Asinain mi tampi cu dak kan pe lo. Khat le ka van langhter ta rih la na van halmi ah mi cheukhat cu Jesuh Khrih dawtnak kong an van theih bak in kan ti la mu Bawipa kha Jesuh Khrih kha Bawi khamh an van cohlan bak in an nunnak ah thianhlimnak nun zukmawmnak nun zeizong vialte kha thianhlimnak nun a thlahmi an um. An thlah bak a cheukhat cu. Asinain mi cheukhat cu a si la duhsah tein zei kan ti la an thlah ve ko. Kha bantuk zong khat um. Cucaah cun Pathian fa a si cangmi nih khan si lo maw Thiang Thlarau nih a ka bawmh te lai le ka thlah te lai timi kha si lo maw a ṭha ve ṭhiamṭhiam nain kha ti an bawmh lo si si ahcun a kan bawmh lo si kanmah tein thlah khawhmi um. Kanmah tein tei khawhmi um. Cucaah cun ka van langhter duhmi cu zei si ti si ahcun Watchman nih ca rak ṭialmi ahcun uico pahnih a nakmi le a rangmi ah khan a sehter hna i si lo maw pakhat nih tei seh ti tei seh ti a duhmi kha rawl tampi a pek i pakhat kha sung seh ti duhmi kha rawl a pe lo a eiter lo thaizing a sehter hna tikah a nak nih tei thaizing ah a rangmi kha a pek le a nakmi kha a pe lo a sehter ṭhan hna le a rangmi nih tei chim duhmi cu thazaang a pek deuhmi paoh nih khan a tei ko. Kha bantukin ka van langhter duhmi tangdor nun kan timi hi Khrih cu tangdor mi si. Jesuh Khrih cu Pathian fa si nain tangdor nun tein vawlei ah a rami si caah Jesuh Khrih kha a ngeimi kan si. Khrih kha kan chungah um cang tiah a timi kan si tikah cu Khrih nih cun si lo maw automatic in kan thinlung kan ruahnak vialte kha si lo maw automatic in amah duh ning ah a thleng colh lo. Duhsah tein amah duhning kha a kan ser. Amah muisam lo chin lengmang in tin si seh. Direct in amah muisam na keng colh ti um lo. Amah muisam lo chin lengmang ti caah khan tangdor nun kha kanmah te nih khan cawn ve hrimhrim kha. Cawn lo in cun automatic in a ra kho lo ti kha ka chim duhmi si. A fiang maw? Ka peh ta rih ko la. Kan peh ko. Cawnnak si ko tikah cawnnak ah cun lungtling pah lo ahcun fiate le chimtu paoh cu i el peng si ko le te. Discussion si ko le. Atu nunzia dawh te pawl a dangdang khi cu cawn khawh, fimthiamnak te pawl zong zeizong vialte cawn khawh dih si tiah ka hmuh ning bak si. Le tangdor nun hi cu atu nawlngaihnak bak in a rami si. Nawl kan zulh lo poah ahcun tangdor nun hi aa thawk bak lo. Le tangdor nun nawl kan ngeih lo paohpaoh si le tangdor nun cu a tlau cang cu cu poah ahcun buainak a chuak. Le tangdor nun nih a chuahpimi na pehmi vialte kha ka lungtling dih. Le tangdor nun hi cu cawn khawh bak si lo, nawl ngaihnak bak lawng in a ra timi hi ka hmuh ning si le zeitindah na ruah? Thate tangdor nun le nawlngeihnak Nawl kan ngeih hnu ah khan atu tangdor nun hrimhrim kha cu a lulu a ra cang caah le mah cu ka hmuh ning te si le tangdor nun cu nawlngeihnak bak si ko ka ti ko. Zarhteni ah hin ka chim dingmi si nain ti na van hal te Na chim ding si cu hngak ko ka hngah ko ko ko. Vei ah tangdor nun timi cu cawnmi si ka timi tikah khan hi ka zawn ah pakhat in langhter ka duhmi cu keimah pumpak ah tangdor nun hi rawl ulhnak lawnglawng in midang ca ka chim lo taw keimah nunnak bak ahcun rawl ulhnak lawnglawng tangdor nun cu ka nei kho. Cucun rawl ka ulh lo si i thla ka cam lo i Bible ca ka rel lo paoh si ka minung sinak kha a chuak chin lengmang ko. A chuak chin lengmang. Cucaah cun Bible ca ka rel deuhdeuh, thla ka cam deuhdeuh, zingka zongah tuan te ka thawh i thla ka cam deuhdeuh, zan zongah zan lai i ka thawh i thla ka cam deuhdeuh, rawl ka ulh paoh si ahcun mi cung zongah ruahnak ṭha ka nei deuh ko. Cun Pathian nih khan ka nunnak khan zeizong vialte kha zei kan ti la ngaihthiamnak nun le kha a ka hruai deuh keimah pumpak a mu kha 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 zarhteni ah hin Khrihfabu ah atu i kan tlangtar ah khan kha thlacam ning timi si. Cucu zarhteni ah hin thlacam timi a power le thlacam timi nun a biapitnak te kha kan Khrihfabu zong nih thlacam timi te hi zeitindah kan sullam kan leh ning simi kha kan langhter lai i thlacam hi tangdor nun timi cawn a hau ko tinak kha thla kan cam a hau ve. Thlacam lo bak in cun cawng u law nan cawn khawh ahcun nan van thla bak la. Keimah cu ka cawng kho bak lo. Cucun thlacam kha a biapi tuk timi te kha van langhter ka duhmi si. Mah le mah uk khawhnak ahcun rawl ulh thlacamnak nak a ṭhami cu keimah cu ka thei lo. Kha a si ti ma ci si rih sila dang te. Hal duhmi nan um maw? A caan dih deng cang ti pah le ti kha van ruat lo kha van hal ko rih u. Hal duhmi nan cun a ruang ti si mi hi kan i cawnpiak mi hi thangṭhat nun timi kan i cawnpiak mi hi hmailei ahcun zei kan ti la kan chim ve ko lai atu bantukin cawnpiaknak bantukin chim timi cu a um tuk ti lai lo. Midang pastor te kan sawmmi hna nih a kan chim ahcun a kan chim lai nain atu ka chimmi cu kan peh ti lai lo. Kan i hal ti lai lo. Cucaah cun keimah cu ka sehchih hna. Nan lungfiang cang. Cucaah cun zei bantuk hmanh a si ah hin nan buai bak ti lai lo ti ka zumh ko. Cucaah ka buai bak ko lai nan timi ti ma kan hal u mu. Hal lio caan ah hal u. Cu lo i hal lo lio caan nan buai sual caan na lung a ummi te na nunnak na siarem lomi te thangṭhat timi zawn te a siang lomi bak kha van har dih u law kan leh la. Khakha um ti lo si sia tu kan chim bantuk khan zei bantuk in thangṭhatnak kan tuah hmanh ah a biapi mi cu Pathian sunparnak ding caah a si ko. Pathian sunparnak ding caah hin kan i tinhmi an i tinhmi cio a si ko caah hi an i tinhmi Pathian sunparnak ding tuah a lam an kan kalpi ning le an tuah ning tu hi anih a pumpak in a pom ning a si caah hihi a si tak te hnga maw Bawipa nih zeitindah ka nunnak ah zeitindah kan Khrihfabu ah zeitindah mipi caah thluachuahnak a pek ning a si te hnga timi tu kha zoh ko hna u sih. Zeicah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a theitlai in zoh u ti si ko caah a theitlai tu hi zoh ko hna u sih. A thei a tlai hlan ah hin kan buai tuk ahcun a ṭha lo ti kha langhter ka duhmi si. Keimah van hal kho lo ma. Thangṭhat nun timi ah khan te. Tahchunhnak ah hi Europe ram i zumtu hna he Norway minung he ko si te. A cheu cu pumhnak biakinn zong ah an kal huam ti lo. Sihmanhsehlaw tuahsernak thangṭhat nun ah khan cun an tling ngai ve fawn. Hihi tah. thangṭhat nun ah an tlinh tiah ma kan ti piak hna lai maw? Cun kan nih nih tah i cawn awk tlak an si ma? I cawn awk tlak an si ma? Ti bantuk pawl kha mu. Mah ve la cu fiang ko rua lai. Ti ka van chim ta la, ma tlawmpal ca ka van lak ta la. Bible ca hi hlan lio ahcun zei kan ti la literal interpretation an ti i a biafang ding te leh ti rak si zumh pom ti rak si i khi lio chan ah hin nu pawl hna hi pastor reverend ti hna hi ti rak si. Cun khatlei kan chim si ahcun pastor te hna man zong hi a rian ṭuan ning a kum a sining zoh hei ti bantuk te khan a hung kal. Asinain vawlei sining a van i thlen tikah Baibal ca i a kalmi le vawlei i rianṭuan ning an zoh tikah humanitarian an ti i le humanism kan ti la maw minung lei sining kha usa van pek tuk a si tikah minung hi ti si cu Pathian nih power ṭhawnnak an ti mirang holh kan cu empower ti si empower ti cu a pek Pathian nih minung hi fimnak kha a pek thil ti khawhnak ṭhawnnak zeizong vialte ṭha tein khua a ruah i Pathian nih a pekmi kha a hman thiam ahcun zeizong vialte hi minung nih hi a tuah khawh lomi cucu cu Europe mi hna nih zumhmi a si. Cucaah cun kha bantuk zumhnak kha a palh maw ti cun a palh thlu lo. Asinain kha bantuk zumhnak nih Pathian bochannak kha a zorter bak. A ruang cu minung ah a chiah dih cang cu aw. Pathian um lo zongah minung nih a kan pek caah kan tuah khawh ko. Minung daithlan a si. Thil sual a palhnak tikah minung kan palh ruangah pei si ko cu timi kha a si tikah thla va camnak te hna, Pathian va thangṭhatnak te hna kha a tlau cang i minung sinah a chiah cang caah thil ṭha tu hi kan tuah awk a si timi tu kha a hung kal. Kha tikah annih pawl nih cun zei kan ti la Europe rammi nih cun mi tampi nih an zumhmi an pommi cu Pathian nih zeizong vialte humanism timi minung sinak minung nih human right kan ti la cu a right a si khawhnak kha biapi deuh ah khan an chiah caah nu zong kha maw pastor zong si ko seh ti bantuk khat le kan chung cun black theology ti bantuk hna Africa lei mi hna ca zong ah siseh zei bantuk kha kaupi thil kha an van lak tikah tuahsernak lei rumro ah an kalmi kha a palh cu ka ti lo cu a hmaan ve ko nain hi bantukin tuahsernak lei ah an kan tei ko. Asinain an kan tei lomi tu cu Pathian zumhnak le Pathian hngatchannak le Pathian bochannak kha an thlau ngaingai. Cucaah cun annih hrang ah cun biakinn i va kal i thla he tiah va cam i he tiah vai lawmh len ṭung ti biakinn pawng i bia dur hna va hmuh ṭung an duh bak lo. Annih cu annih nih cun a si la mi ca tu i ṭhatnak tu kha a duh deuh. Khat le kan chim ahcun mizaw pa kha eh na dam lo maw? Oh, kha thla kan kan campiak la na dam ti ko la cu an uar ti si lo. Cun annih an kalpi ning ahcun mi dam lomi pakhat kha phungthluk hmanh an neih cu mi a dam lomi kha sibawipa sinah vai piah ti hlah u ti dawh si cu. Zeiruangah sibawipa sinah kal ahcun tangka a dih na ti dawh a si cu. Na bawmh ṭung lo ahcun ti khi si anih cu. Na tuah piak lo dingmi kha na kaa lawng va chim lah timi pawl kha an si caah annih lei an zumhnak ah cun tu ka ti bantuk khan peknak lei in kan zoh ko seh cu an kan tei lai lo. A ruang cu kan lam ai dang. Kan lam ai dang bak. Kannih nih cun Pathian kha pakhatnak kan chiah. Annih nih cun Pathian nakin minung sinah khan zeizong vialte um dih caah minung nih hin kan riantu a si ti kha si. Kannih zumtu Laimi tampi nih cu atu tiang kan i tlaih rihmi cu hmailei cu ka thei lo. Pathian thawngin kan ti. Annih cu Pathian thawngin timi kha an lungchung ah cun chiah ve men ko lai nain deuh an chiahmi tu cu kanmah nih kan tuah lo ahcun zeitindah a si la Pathian nih cun vancung changreu cu kan thla la maw timi deuh khi annih cu an kalnak si caah khan kan zumhmi ti atu na ti bantuk khan ai dannak tete si i annih nih cun kan tuahsernak bak khan zoh ko la ka chim cang kha hika zawn he cu Pathian kan thangṭhatnak in hika i an hau te an dum hram vialte kan bawmhmi hna kha Khrihfa nan si deuh tiah kan pom ko cu kha bantuk si. Le cucaah cu annih an zumh ning le kan zumh ning kha cu tahchunh awk a ṭha lo. Kal dan cu zumhnak lei ah cun kan tei deuh hna tuahsernak lei ah cun Ah kan tei bak tuahsernak kan tei. Le tuahsernak ah vancung khua kan kai la annih cu an ti ve lo ti cu. Asinain tuahsernak hi kan rian Pathian nih tuah dingmi a kan pek cangmi a si caah kan tuah ding a si timi tu kha an i tlaihmi a si. Le kan. kannih nih cun tuahsernak kha culo Pathian zumhnak ai tel lo ahcun a thi ti khan kannih nih cun kan kalpi le hika zawn ah Dr. Ngun Ling zong nih khan a kan cawnpiak kha khaka zawn ah khan tampi nih kan ti zuruk mi hna kan i dannak tete kha um kho le kha kha cu kan chim ah kan kong sin si lo le ti a va dang deuh sual lai caah khan a pakhatnak i a hrampi kan theih ding tu cu annih cu humanism minung lei tu kha usa pe mi an si kannih cu Pathian kha usa a pe mi kan si timi te kha van langhter ka duh. A si ahcun cu vial cun si ko si ca na lungtling cang maw? Kha si ahcun lunglawmhnak tampi kan nei. Tuchun kan i cawnpiaknak ah Bawipa nih lam a kan hruai le a dongh tiang te thangṭhatnak kong tuchun ni caan ah kan dih i thaizing ah biaknak kong le zei kan ti la kan caan kan mat zoh lai i ai laklawh ding a si si ahcun thlacamnak kong zong kha si lo maw zoh ṭhan kha kan zuam te hna lai i atu i ka caṭialmi hi atu ah ka van in phawt cang hna la ka inn tangah ka philh lai le rawn ei ka ra ti ka van philh lai i kan catlap te kha ka van in pek hna la timi zong kha van chim ka duh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Chairman sinah caan kan pek lai.